Tua a kheltu. Mbappe number 11. Mbappe. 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 Bang cei ta. Mbappe nai. Okay, hello, hello, hello. Tuna Zomi FCB te le Matute kimawl ding kipan kik ta e. Hi teng panin na live nei leuleu le o. Tuna pai ta ve, pai ta ve. Zomi FCB te Matute quarter final tun kimawl ding ta e le. Le, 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 le. Zomi FCB le Matu FC te si quarter final tuna kimawl ding hi na. Teng panin na live nei bo ma. Mu nuam mahmah ding hi. A sante pen Zomi FC te ma. A sante pen Zomi FCB te hi. Na phone maw? Na phone off in la na ciang hong kik la ta. Hi puai pen zong hun om mahmah ding hi na, a zote kah ding, a lelte kipahpah ding hi na. Zomi FCB le Matu FC te hi, tuna kipan ta ding hi maw. A sante pen Zomi FC te hi. Junior, Junior. အကယ်၍တစ်ခုခုပြဿနာရှိခဲ့လို့ရှိရင်တော့ ကွင်းထဲမှာရှိရင်တော့ team captain ကနဲ့ Dena kimawl pen Zomi FCB te le Lailun te hi na, Zomi FC te na 2-1 tawh zo in amau pen semi final, quarter final kah ta uh maw. Semi final zing ciang kimawl ding na, tuna Zomi FCB te le Matu FC te kimawl ta ding uh hi. First half kipan ta hi le. Cimung. A ngah ia le tun. Mintu, Mintu. 15 bang kah zo. Tuna Matu lam panin ah au sui phei in ci. Sui phei. Tu pa cing ci bawk hol pi. Kot pa, kot pa hi pai ve. Matu lam panin ah Pitdan Baw sui phei in ci. Kipa pa na mane. Zomi lam panin nga leuleu. Simung. Sailian. Goal. Goal diktak hi, goal diktak hi. Offside. Tuna first half Zomi FC B le Matu FC te kimawl in ah bembem goal kikhum zo nai lo maw, tuna kipanpan hi ci. Ye. Tu in ah Zomi FC lam panin ah au sui phei ding hi. Sui to ve, sui to ve, Mintu ngai. Matu te na foul ngai. Zomi lam panin ah au sui to in ci. Ci mung ngak hi. Siamboi. Tua tana goal kikhum nai lo maw. Bembem hi lai. Zomi lam panin ah offside lo hi ei tua te. Ding hi. Min tu na a vak to in ci. A vak to, a vak to. Vak to. Ei. Tuna Matu lam panin ah si, au si phei lo lo ve. Minthang. Matu lam tena ngah kik. Zomi lam panin a ngah kik, Puansante, Zomi FC te maw. Oi, Kan Lian, offside. Matu lam pana si phei lo lo ve. Matu lam panin a au vak phei lo lo in ci. Ina Puanvomte pen Matute hi na, Puansante pen Zomi FC B team te hi na. Tuna Bembem goal kikhum zo nai lo maw. Bembem goal kikhum zo nai lo hi na. A nih tawna kinai mahmah laitak uh hi maw. Kipahpah. Easy ball, easy ball, bro. Zomi FC lam panin a au vak ding. Au vak to ta. Sianbawi ngah kik. Ta nong de suak ta nong. Ne zo hi ne hu maw. Hanciam vo. Lianbawi, captain ngah kik. Sui to. Lianbawi, Lianbawi. Foul pia. Na. Lianbawi, Lianbawi, Lianbawi. Ne zo ne hu, hoih tan hi vo, hoih tan hi vo. Matu lam pan a sui phei. Lianbawi. Timung. Tanong, Tanong. Bangci. Oi. Ena, goal kikhum zo nai lo maw, Bembem hi lai. A semi, quarter final hi a zo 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 ka ding, a lel lim, a lel lu le ke ding cihna hi mai. Mintu, oi. Mintu zong hoi mahmah ta maw, naupang mahmah khangkhia. Matu lam panin ah out ci ve. Nga kik, Zomi lam pan. Oh, nga, oh, vam hi. Kung ah. Oh. Kung pak pak, subuai bo, kung pak pak. Tuna foul sui to ding maw, Zomi FC lam panin ah. Kung pak pak cing, subuai ve bo. Zomi lam panin ah Lianboi in ah foul sui to ding hi maw. Lianboi in ah sui to in ci. Goal ah, goal ah, goal ah. Captain, Zomi FCB captain Lianboi in ah sui to ding. Sui to ei. Goal e, goal e. Oh, lo do. Oh, goal ka sa ve. Lianboi ve hoih mahmah ei. Hoih lua, hoih lua. Hoih lua. Ei, ai, ei, ah. Hawlpi tai suah lo hi pa. Ai bang. Nong kaisak, nong kaisak. Son zel, son zel. Nong kaisak, son zel, tom, tom, son. Tom, son, son. Cimun, cimun. Aboi. Tho, tho, tho. Sai Lian. Nam Lian, Nam Lian. Oh. Wah. Tho khia ding, tho khia ding. Mun a pe, mun a pe, mun a pe. Tuna Zomi lam panin ah sui to ve. Hoi sa. Tai suak, tai suak, tai suak, tai suak. Tai ba ba. Mbappe bang dia le. Oh. Mbappe. Tano, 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 tano. Hoi le, hoi le. Lucky, na bek a pass. Ba mi. Palace. Palace. Okay, okay, okay. Tano, tano. Shoot. Ui. Position, position. Oi, a mi mahmah, a mi mahmah. Oh, oh, yellow card. Oh. Kidawm ding cihna hi. Kidawm le tau, a mi ci nawn kei uh. Bawl ung ci tau. Tuna Matu lam panin ah foul sui phei ding maw. Lauhuai kha ding hi. Khatta, khatta. En thei uh na. En thei. Cim deuh ia le. Cim mai. Tuna Matu panin ah free kick sui phei ding, foul sui phei ding maw. Baya. Tambulal. Wah. Man lian a kipal pan. Hamo ke, hamo ke, hoih lua. Ole. Corner, corner, corner. Zomi FC lam panin a corner si tong ci. Bai a kin nial nial. Zomi FC. Lianboi na corner si to leuleu ding e. Lianboi lo. Oh. Hoih sam o. Ai. Tawm in sam e. Khol bi bek lai, khol bi bek lai. Tung kawm, tung kawm. Matu lam panin a out si pen ding maw. Tuna a sante pen Zomi FCB te hi na, a bawmte pen Matu FC te hi na. First half kipan ta na, bem bem. Goal kikhum zo nai lo, mu lo mahmah maw. Nang hi diat. Offside, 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 offside. Khung sungah, khung sungah. Nang bang cia stand toi lo a? Stand nei lo nga. Ko nung lama na ngai. What is the price? Nung lama be. Wow! Oh! Nai lua, nai lua, nai lua. Zomi te, Zomi te maimai lo. Bik to je di. Tuna a Matu lam panin a sui phei leuleu ding hi le. Matu lam panin a sui phei, sui phei Lianboi. Yeah, yeah, I understand. Support, this is what we, not what we order. We can change. After, yeah, we have to return, right? Okay, okay. Tu ci koi bo, nung git, nung git. Nuam tak e fan bel. Fan nuam tak e. Yeah, yeah. Ci. Zing ciang. Bang e. Final nai lo. Semi sui ni pan. Yeah, we have to take. You have money already. I'll pay. Don't worry. Oh. Oh. Ai, tano, tano. Hi, khial he. Lak kei ta. Star nga na yo maw. Sum piak khit ciang maw. Hong thei pan ci sum piak sang mai lo dia. Bang ep pana na vai kha ka ya. Matu lam panin a out phei ding hi. Min dry. Oh, oh. 2500 le. Zomi Junior FC te a le Minthang. Cancel mai di ya le. Bek, bek. Oh. Kal nih bang hi tai ciang a. Okay, tua le phone ke le ke. Ma, yes. She said that Tuna Zomi FC lam panin a walk to hi. Duran si pe. Semboi. Semboi. Out suak e. Tuna Zomi lam panin a out sui to ding uh hi. Lenboi ngah kik. Hello. Lai, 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 lai. Khin cin, ala khin in cin maw. Mbappe! Deng ka deng ciang. Ma bam sa mai maw. Manzai lang khakin ka, i program. Bang tu e. Lai te pang ma. Na pen cin mai lo dia. Min tu ap ve. Kami ta ngah kik. Siamboi a ding pai ve. Ai, buai Siamboi lo pai ve le. Hei ya. Alo ai bang a. Ami son, Zomi son o. Son na khut, na khut, na khut so, na khut to kimawlpih. Na khut to kimawlpih o. Lenboi ngah kik. Lo, lo, lo. Na khut to kimawlpih, na khut to kimawlpih. Na khut to kimawlpih e. Tai sok ve. Bem bem hi lai. Bem bem hi lai, bem bem hi lai. Goal kikhum zo nai lo maw. Na Zomi lam panin a. Au sui to le lau e. Ci mun nga le lau e. Lai lel bo. Oh. Kong pang pa su buai bo. Mbappe. Tuna Zomi FC panin a corner sui suk ei. Tu laitakin a Bembem goal kikhum zo nai lo maw. Dintu in a RC to a walk ding. Nai zaw i ciang vua maw. Nai taka mai kap sisat seu le. Zomi FC te ngah kik, long to ve. Ui, sa ko na mi zui. Son. Thapiak dan hoih kei ci ei. Comment ah. Bobby pai lo, back, back, back. Hoi lo, hoi lo, hoi lo. Dam na mai, dam na mai, no hi kul lo, no hi kul lo. No hi kul lo. Oi, ka le. Oi. Matu lam panin a RC phei in ci. Tu laitakin a bel first half hi in a, goal kikhum zo nai lo in a, a san, puan san silte pen Zomi FC te hi in a, puan vom silte pen Matu FC te hi. Na an deuh na hanciam mahmah uh in a, mu nop mahmah hi. Tuna a hanciam hel mahmah laitak uh, goal ngah ding in a kipat hel mahmah laitak uh hi. Tua ball ngah pau nak siam e. Kona leu leu ve. Tuna Zomi lam panin a kona sui to ding hi. Lianbawi na kona sui to in ci. Lianbawi na kona sui to ding ma. Lianbawi na sui to in ci kona. Sui to ve. Second post a sui. Tanong dong zuak ve. Back pan ngah suak. Zomi lam panin a out sui to. Out sui to ding hi. Fall back. Fall back. Tam lua, tam lua, tam lua. Tuna Matu lam panin a out sui phei lo lo ding maw. Buai ei, buai ei, buai ei, tua pa. Minthang hoih peuh mai. Zomi FC lam. Pau ta no. Offside lo ve. Hoih lel, hoih lel. Oi, paga, paga, paga. अरे अच्छा नहीं है बे। नर्वस ले रहा है, नर्वस है। Sa san lai bo, sa san lai bo. Go, dak dak eh. Ei, tua. A lut lo dih maw? Matu panin ah corner sui suk un te. Comment teng kidawk lo. Good boy. Tuna min tuna au vak to ding. Lawmpa i bang 55 pa na khoi. Ke tuang. Oi lawm. Tai vei, tai vei. Thua le. Right there, right there, siam right there. Noi, no cik kha le man dian den mo tua. Matu lam panin a out si phei ding. Oi. An than nin bel kei leng a ci dia. Oi, lo, lo, lo. Tawm in sam e. Offside pen. Oh. Half time. Tulaitakin ah half time hi na, quarter final half time Zomi FCB le Matute hi na, goal kikhum zo nai lo maw. Bem bem hi, kinai mahmah lai. Mu nuam mahmah hi. Oi, oi, oi. Red Bull nei lo maw? Om, om. Red Bull te hawm thei. Tawm lian suna le. Ha? Tawm lian suna le. Na khut kham maw? Ko gel maw? Zol thu a kikum di. Lai nai ke bu, lai nai ke bu. Ta nong dawl lua ci nong maw? Half time sung a ente na mu nuam uh hia? Mangping laih pak ning e. A khut kham lei aw. Hoi, hoi, hoi. Babu, Babu. Lal boy, इधर भी मेरे को दिया था। हाँ। Ya, full back pa, lam lo mai. Hoi, hoi. भाई, भाई। जी, बढ़िया, बढ़िया। Ole, tuna hian volleyball court lamah khanin Sinrun Theichhia le Lailun Theichhia kha volleyball khelh turin volleyball court lamah khan. Lui dan ni. David, na se lua. Le, le, le. Na tol nga pak o le. Lama. Tuni bel mi tam khol lo dan hi. Ya boss pa. Sponsor pu ding hi. 12 pa laih baih. 12 pa banga. Siampi 12 pa laih baih le tua munah tampi ong kha a. 12 pa laih maw le. Tua ta nong maw. Ai tam 12 pa ci ven. 12 pa ci kai. Ta nong tol sa pian tau hi. Ta nong number 1 ni lo maw? Kuva maw? Ken la lo. Kuva zuak nu koi lam pai. Half. Siapan ma nong zaih. Mangpi mel a mu cian nai lo ten na en. Ha san ziziai lel lung ei. Nang tukum pa lo maw? A pa penpen. Oh. Tuni bek pai pan kai cia thei lo. Denin sangpin sum gengen mah ei, bang a le video hong zaihna pen. 20 ding hi ve u lun cici mah ve. Nai zo dimdim ni da, bitan. Sara tu. Tu ba ke kan lai. Ken ciang pai kik kun. Ku va zuang. Sian Tung tangval lai e. Na kibubu kei ve lawm, nungak ten ngen nuam dia. Tuni pen tangval mai mikmek teng bup lak ka ve ka gei a. Ha san ziaizuai tai ku. Kun za neng neng na. Kua? Kun za ma. Tuni mi tam kei ta kei. Mane. Gate kikhak, mi tam tua. Gate kikhak, a kileh kik, bang khak a hiam a lam. Bang khak sese a ko dong kileh kik kei ve wai lam a. Nei lai. Kam phak. No bang hun na laih ding e. Bang hun na laih ding. Tun mi laih ding maw. Om lai maw. Hai vet dia le. Sana san ta vet. Huaipi a khuang dong kipan mah le thang a huai a. Ano la kifit mahmah ci te. Bawlung sui en nai lo deng pai vo. Nuam kisa ziahziah lele. Gen kawm aw le. Koi kei. Aw, sui nai lo pui a ente zong laih kawm ve. Lam mawi maw. Ente ka zaih zaih siam. Kipan tek ta ente. Le, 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 le. Tuna second half kipan kik ta ding ina. Goal kituan zo nai kei uh ei maw. Ina Bem Bem hi lai ei maw. Bem Bem, Bem Bem, goal khum zo nai kei. Matut le mahmah. A dante. Le. Khai le, khai le, khai le. Tuna second half kipan kik ta ding ina. Zomi FC B te le Matu FC te hi ina. First half ah goal kikhum zo lo maw. Bem Bem hi ina. Tuna second half kipan kik ta ding hi le. Zomi pen A le B bek team nih mah. Na kipan kik ta da. Tua ban yu ban. Tai suak! Tai suak! Menon, Menon. Go, go, go. देना बीच में दे दे, दे देना इसको। This is, what is this? Hoi lua, hoi lua. Yeah, yeah. I'll take up time, okay? You take before. B. बिंदु चला लेना। Khawngaih takin kawrsen ha le aw, khat deuh khat aw, khat deuh khat aw. Oi, oi. Ani tiai, ani tiai. En. What is this? This is football. Tuna foul Zomi FC lam pan a sui khin te. Oh. Dalla! Zomite pen a sante hi maw. Ciang a bomte pen Matute hi na, second half tungol kimu nuam mahmah hi. Kitai mahmah na, goal kikhum zo nai lo. Bem bem hi lai fate maw. Na goal kikhum zo nai kei uh e. Matu lam pan na au sui to e. Cimung. Sian Boy. Tanong. Offside. Na khut tawh nong kaisak o. Tena offside man tu lam pan na sui phei ding. A nong kai limlim khat. Na kampau te hoih kei lua ciuciu ei. Hoih lua ei, hoih lua ei. Tho ve lom. Offside. Deihtak pek to. Hello. Oh, bang gang. Nai. Ngen pak ni maw. Oi, se. Hey. Ta nong, ta nong. Hello. Hey, good night. Deposit bang na bek a. Deposit bei ta. Khat vei, na tu khat vei tek lak sawm maw le. Kidawm bo maw, a huak ka thihte. Kan nuasate kidawm bo maw. Nial lai ve tu. Number one. Tua number one. Hi ve nga sa, Cimung in nga khen ve. Cimung tua lian boi khen ve. Min tu na mian. Min Thang! Min Thang ko Japan ma le yo. Hoi lua! No, no, no. Hoi lua! Mbappe! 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 Easy, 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 easy. Lai lawmpa, lai pai yo. Khem pai. Min tu back kick. He. Abang. Hoi lua, hoi lua. Up low, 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 low. Au lo, au lo, au lo, ngah te, ngah te, ngah lua te. Tai. Kemo, kemo. निकाल दे। मिंटू, इस साइड निकालना एक बार में। Sawn, sawn, sawn. Tuna second half hi na, goal kikhum zo nai kei maw. A sante pen Zomi FC te hi na, AB te, Matu te tawh hi. Na mu mahmah. Ai. Mi thu min del in a man pei sawm mawk a. Nang pawlpi sport day sa. Maw. Mi thang nang pawlpi sport day sa. Sport day sa. Pawlpi sport day li le nga long khem. Ngil le cin. Pai bang bang. Goal kick, goal kick. Na Zomi lam panin a ausi phei lo lo ding hi. Na sak di diat kei di ve hua buai. Sai. Siam boy, siam boy. Hawl suak, hawl suak. Corner. Mintu, Mintu, keeper, keeper. Yang check, check. Khai na kong ball zia zia ding eh. Na Zomi lam panin a corner si to ding hi. Tan dong na si to eh. Minthang pai ve. Offside, offside. Offside, offside. Offside, offside. Offside, offside. Tuna bem bem hi lai maw. Goal kikhum zo nai kei. Na Zomi lam pana au sui phei. Tang len ka di ve. Referee substitution. Referee substitution. Khat ve ha hin. Referee substitution. Kidawm lo, kidawm lo. Khat ngah sa te. Ref substitution. Zomi, jersey number 1 out. Zomi FC A ten sui khin in a, 2-1 tawh zo maw. Tuna B te hi. Ka mu, ka mu. Hanciam mahmah uh. Hoi, dua. Abe change kan le thak dia chu ti. Mungkin. Suak! Pha, pha! Hei! Bring it goal, bring it goal. Hey, hey, hey. Tua ong keu, ong keu. Goal kikhum zo nai lo, bem bem. Ui, ui. Ui. Tawm sam. Hoih khai lo maw tua. Khai. Keeper mai lo pai le keeper buai di e. A bang. Hello. Hello maw. Ibu, ibu. Ayo. Paulo, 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 amau referee ten pelel ding captain uh Paulo. Ka thum mah de. Ka thum. Lian Bawi in a captain a sui phen ci. Gilo thei si ve. Kum ama dek bek. Min tu te ramen. Number 19 mi khat hong lai na nungah. Tuna second half hi na, goal kikhum zo nai lo maw, bem bem hi lai. Zomi lam panin a, a sante pen Zomi te hi na, a vomte pen Matu te hi na, goal kikhum zo nai lo, bem bem hi na, mun om mahmah hi. Minute kidawk kei a. Tua pan kidawk ding a. Organize. Hey. Ian thei nai kei. 35, 35 ve. Match ni kan hi kan ta. Tuna Matu lam panin ah foul sui ding hi maw. Nai peuhmah hi. Hi lo. Out lawn ding. Na bei ma. A lai ah, a lai ah. A biakte khat bang hang kah khin. A lai ah, center ah, center ah khat sin. Easy, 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 easy. Tuna Matu lam panin ah out hi ci. Out hi. Too much lo, too many much. Wai, wai, tu vo. Kira passing kimawl sak kei vo, wai. Pai toto ding e. Nil mang ve lo. Pan. Goal kikhum zo nai lo maw. Bem bem i lai. Oi, lui, min tu. A bang. Bek a kimawl kei ve. Dal khia lai, dal khia lai, pai. En. Min tu bek, min tu bek, min tu bek. Isi pe ija, isi pe ija. Ya boy, nung pai lai o. Ya lai ni ham. Ha tai. Ya pai de. Temboi ngah kik. Temboi ngah kik. Goal kikhum zo nai kei uh ve. Bem bem hi lai, bem bem hi lai. Bem bem, bem bem. Bem bem. A tu lam panin a out si to ding hi. Tayo, tayo. Pai, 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 pai. अरे भाई। Time है। Time है। Doctor te a kicet kei leh laih theih, doctor tam lua. Oh! Oh! Lut kei deuh e. Line cross मत कर। Cover, cover, cover. Red ball, red ball, red ball, red ball. Mintu, na, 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 na. Wa le. Kung tawh khawng sawm mai lo. Red ball, red ball, red ball, red ball. Touch the ball, touch the ball. Ngen ve ua, ngen ve ua. Ngen ve ua. Man check, man check. Hey! Hey! Hoi lua, hoi lua, hoi lua. Tawm sam hi maw. Siam Bai lo ia. Siam Bai. Tuna goal kikhum zo nai lo maw. Ina man dekdek ta ina Bem Bem hi lai hi. Kitai ahi leh chengpu kisui ding. Cia kitai suak ai leh bel penalty sui ding maw. Pani, pani. Red! Oh, red card. Oh. Red card, red card. Red card le Matu lam panin a red card ngai maw khat in. A piak khit ciangin a, the referee will be decision ci zo ya. Mangpau, Mangpau a lunggol pipi na suk phei ding. Nu Luan en se. En se ba. Hello, Nu Luan. Nu Luan nang pai lo maw? Nang pai lo maw? Ka nu, ka nu ngen se maw live pan. Pusuak zel lut zel i vak ik dok sak sak. Pua pai khit thei lo. Pua pai khit thei lo. Kat na hi. A red card nga, keeper pa muta, keeper pa red card nga hi na a lungkim lo, a ki nial nial lai uh hi. Referee decision का final ni tawh maw. आराम से खेलना है, कोई भी गुस्सा नहीं होना चाहिए। कोई भी गुस्सा नहीं होना चाहिए, आराम से खेलना है, ठीक है? Referee, referee decision चलेगा भाई, टेंशन नहीं है। Okay, good, good, good. Matu lam panin a keeper pan a red card ngai. Tua hi na, tua pen. International referee kikhawm hi, bang ham, cesa. Tui, tui. Man of the match, PA ma. Ci Mung te zong den te gen vo maw, hei, yua yellow card ngah sa te zong kidawm hen, yua lawmpan za vet kei pi yo yo. Referee pan maw, card lak zo zo. Ai tua dang keu mai. Piak ve ni, piak ve ni. Ci Mung! Khat ngah khin nai kidawm o. Khat ngah khin ta kidawm o. Khat ngah sa ta kidawm o. Ale, khale, ka khai kilo lo chuan in ka kha security lam kha official podium a local te khawngaih takin. Official kha threat pek a ni vangin khawngaih takin. Security kha. Oh, a sunga mi khat lut e, ya. Security! Security kha khawngaih takin, security. Area sung hi lian kei e. Security kha khawngaih, security kha. Oh, MC bo, MC. MC e, MC e, a sung a lut. Tuna Lianbawi captain na sui ding maw. Lianbawi sui sak ua. Tuna free kick Zomi FC lam panin a sui phei ding hi. A nung en ding hi. A bang hi den a. Puai ci puai kong mamai. Pai lo, pai lo, pai lo, pai lo. Lut, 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 lut bang. Hey. Lut pai bang. Tua za kilo nuam pai bang. Ei, piang kei, piang kei. Sual vek lo, sual lo. Enge. Lawmte kitum mang ei. Wal mang. Kong. Gen tha pai. Nuai suk, nuai suk. An mawl e mai a. Official. Oh. Player tang pai khe sak mo, player tang pai khe sak mo. Amau pan masak cio, Lianbawi. သူတို့ ကွင်းထဲ အရင်ဝင်တာနော်ဟေ့။ သူတို့ ကွင်းထဲ အရင်ဝင်တာနော်။ Vai kitum mang lai. Player teng hi lam pai, player teng hi lam sam o, player teng. Player teng hi lam sam o, Lianbawi. Player teng hi lam sam. Player teng hi lam sam. Security te nei lo maw le. Lianbawi. Security te nei lo maw le ba le. Player teng hi lam paisak. Player teng hi lam paisak. Player teng hi lam paisak. Lai kitum mang lai. Khong e, security ko ta ceu. Kuama pai lo. Kuama pai lo. Player teng hi lam paisak. Zo om lo. A zo om lo kita yi ve o. Red card ngai ciang ua. Goalkeeper in red card ngah pusuak tua ka na hi. Amau lut masa hi maw, Lianbawi tua tan captain te hoih tak gen ding den te. Amau lut masa hi. Lawmteng sam, lawmteng sam. Pai khe sak bo, pai khe sak bo, mipi ta zong. Bangmah, bangmah buai nak lo. Tui, tui, tui na pia bo, tui. A security te om pen loi cia maw, security te koi ung e. Zomi teng pai khe, Zomi teng pai khe. Zomi teng pai bo, Zomi teng hi lam ah pai. Zomi, Zomi. Pai. Amau pa cua. Pai, pai, player, player, kham. Kuama kilai lo ding kham. It's okay, kham. Hey. Pai khe, pai khe, pai khe. Pai nawn kei bo, pai nawn kei bo. Player teng, player teng, pai khe. Kuamah pai lo, pai hia. He nawn lo, he nawn lo. Final ciang bel na sia mahmah in ci. Final ciang. molh khong puak a pha hiam bang hiam. Ciang khat tek pua maw le. Lai sung am keu o. Nung lam a kipak phit khat le hoi te. Lai sung am lo ding. Tu no, Muanpi, Muan. Amau pai masa yo. Dai wo, dai wo, dai wo, dai wo, dai wo. Pau non kei wo, pau non kei wo. Mino, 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 di wan da no. Amau lamte a lut masa hi tua ciamte, amau lamte lut masa hi. He, he, no, no, he, no, no. He, no, no, he, no, no, na mun bom, na mun bom. Mun na, na mun bom, na mun bom. Dai, kuama pau nawn lo ding, kuama pau nawn lo ding, dai. A zo a le kitu lo ding. Na tu wo, na tu wo, tu ni ai, tu ni ai, kiniam kia ni ai, tu wo. Happy na to, happy na to. Dai wo, dai wo, tu wo, tu wo. Lut nawn lo, lut nawn lo, kuan suak kuama. Ding, tu wo. Hey, hong pusuak vo. Hong pusuak vo, pusuak. Tu vo. Lo suak vek ro. Hey, tu hi thiat, tu hi thiat, tu hi thiat. Ei, bawl lo na kilamsak ding, tu hi thiat. Ei, bawl lo na kilamsak ding. Tam lua. Mu no pe, mu no pe. Ya, ya, vek le. Leng suk zia ya le le Zomi te ve. Dai lo. Delhi a te ve ma. Hey, tu vo. Hei, pau nawn lo. Hoih pen nga gel, hoih pen gel di. Hoih pen gel di, hoih pen gel di. Kuamah sel kei vo maw. Bintang. Poi lo, poi lo, pua pai, pua pai kia, tu o. Tu o. Player teng pai kik, player teng pai kik. Pau nawn lo, pau nawn lo, pau nawn. Player teng pai kik. Player teng pai kik. Ya, Zomite mi tam mahmah lel. Kuamah kihehsak lo ding. Amau lut sei ciang maw. Lut le lut ding mai, ei zong maw, kuamah kikham lo ding bang ciang. Amau lut masa hi aw tua Muan, Muan, Muanpi. Amau lut masa hi aw, amau lut masa hi aw. Dai vo, ei kuaman complain kei vo, hia lam pai vo, hia lam hong ngau vo. Dai vo. Heh lo di, heh lo di. Heh, heh. Ai ti thei mah, phamawh lo, phamawh lo. It's okay. Zomite pen a kigilo masa nuam hi lo maw. Amau na kuan sawm au lut masa hi mana kilusuk ziziai lel maw. Ke, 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 ke. Ke, na teng dai sak, ke, na teng dai sak. Ai ti thei mah. Hehna teng daisak ni, hehna teng daisak ni. Wala mana buaisak kei vo. Na mai zong ngei lo luai ve liam luam ngin. Amau zong ngei lo ve ba. Kuama, kuama zak lopi. Tua mai ngai lo. Lau bai to bo, lau bai to bo, dan ciang. Kuama lau lo, kuama lau hi lo. Kei na buaisak kei uh. U Lun molh na pua kei uh ci. Zing ciang molh tum khat ko ding. Tu tung pen numei teng tam dawk lo in pha dawm lai. Zing lam ciang tam dawk ta ding. Ke, i le bang le bang hiam khat na dih tawng e. Mu nop ei, mu nop ei. Lungsim sia le sia lo kithei mahmah sa mai ve. Pa Thang Boih. Tawi lo. Charger bel pua. Right. Hey. Pai sa bo, pai sa bo. Zomite pai sa ta bo le. Pai, pai, pai. Oh, oh. Thumang ding, thumang ding. I luan le luang khawm ding, thumang ding. Makaite ci bangbang ngai phot ding, makaite gen bangbang ngai phot ding. Buai vet lo. A kizo om nai lo in ah, bem bem gua kikhum zo nai lo, ai hang in ah, amau lam pan, ua lam pan lut ai ciang ua, Zomi tawh kilut suk maw. Pai bong, pai bong, pai bong, pai bong. Ok, ok, ok. Ok, ok. Makaite hi ding, hong pai lai uh leh, hong pai lai uh leh. पहले तो उन लोगों की कराना, शराबी नहीं आती है। Pai phei nawn kei bo, pai phei nawn, pai phei nawn kei bo. Na pai phei phei uh leh kam kinial nial ding, tam tektek ding in ah. Security te a dawng ah Mi 10, mi 10 koih vo. Na security kitel lo man ve tua te zong. Security a koih pei kei uh le. Dan ciang tangvalte, tangvalte kikhen thang kei vo maw. Koi man ciangin a hoih tan om vo. Chin lo ding ma chin ma. Tum kha nei ua. Kitum kha mang ngai ma tua ben. Kitum e, tum mang ve lawm ten. Den ciang live zawh te en kik la lia. En. Khawh man kiau hei ve maw, tua le tai masa zaw. Bang e? Khawh man kiau hei ve maw, tai kiau. Tai, tai masa zaw. Amau hi maisak le, dopia pasal teng khempeuh tai sung tua ciang maw. Kuamah kikham nawn lo le le ung e. A hi masa lo, hi se ve. Ka lai sai lai kikhak kei leh kileng suk mang ding hi. A kipanna pen gen ning in ah, amau lam panin ah a kipal pan ah red card ngah maw. Red card ngah in ah tua lungkim lo in ah, ciang minute 1 zong pai nai lo maw kipan. Tua ciang ah amau lam pan, Wanawl lam panin ah a pua lam pan mi lut maw. Tua ciang Zomi tawh lut suk. Tua dan a kipan hi a, dan a bel. Ya, Zomi te vive le le. Oh, khawl phot ding maw. Khawl suak ma. Swing, swing, ing, ing, i swing. Hun tam nawn lo ding a. Ai cia. Na kilai lo le disqualify na team. Na kilai lo team nih disqualify ci yo. Ke, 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 ka Zomi pi ta hi lamang pai vo, lamang pai vo. Ong la la bo mo, an ciang ong la la bo. Ina player te bel amau a kimawlmawl sa e maw, zong a kithei lua amau bel bangmah buaina om lo, player te bel ya bawng sina kimawl hi amau bel lawmta zong tam maw. Ahi hang a pualam ma pan ang lutuk pen tua a buaihuai maw. Ok, tun kipan kik ding maw. A kilai lo le team nih a disqualify ding. Amau makaite uh a buaihuai. He, bua bua lu i teng ua. Ye khau nungah pai bo, khau nungah, lai nungah, lai nungah pai bo. Tua ye lai nung pai sak bo, lai nung pai sak bo. Ok, kipan kik ding maw, kipan kik ding. Amai tang tu vo. Yeah, time eh, time eh. Lian Boy, tu pe Lian Boy nong ai mi long. Pa thau, pa thau. Pa thau mo. Lian Boy, mi song eh, mi song. Community, community president kha kong ai lo. Pai wo, pai wo. Tui, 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 tui. Pathon, pathon, pathon. Zomi community president. Cin Mung, na heh kimaw le lauhuai zaw maw, tun nang pan ngah khin lai na ciah kidawm maw maw. Goal bo mi 17. Lian Boy, heh nawn kei maw, nang nang kimaw hi dah maw. Lian Boy, no. Hey. Lian Boy, lam na wa ding ai mo lam. Sai tu dai bo. Tuna kipan kik un cei maw. Buaina cih pen a om thei lua maw, khat veivei a om zel ding. Tua ciang mah poi lo a mu nop hi. A ci sia sia ma kai. Ba ma ka. Ilam hi, ilam hi, Lian Boy. Tumara idhar, idhar, idhar. Ilam, ilam, ilam. Tua pai, kitai pai kei le, min dang le, Lian Boy na ko. Lian Boy bang suang to kide. Suang to kide. Pen na gen yung ai ve na. Security kician lo lianlian. Security are this. Security. Tang pan na den sing. Kham lo ma. Ma, ma khai kai bo. Amau huaza. Kiheh mawl kei vo maw. Amau huaza bek zong nap lawmlawm. Goal kikhum nai kei, bem bem hi e. Kong ling ling khat hong. Kim Thang te bang tu bang a diam ci. Liu bang. Tina, tina, tina bang ci. Amau, hiza, hiza. View tam semsem e. Tam hen o, tam hen o. View tam semsem e. View tam bawh. View tam hen la. Ya, thu kikumkum lai ve. Ya, numei neu nu pen sial sim a kai nu e. Bam dei, khop ya kimawh lai. Na khat page ka sak le ya ni kil. Ma, Delhi na khat page, Delhi a na khat pen ka sak le ya. Kal simin kut ka ning na kizuak kan. Cici hi puai. Khat le khat kilawm tanna. A bu nang tai maw a. Ya, Zomi makaite zong om ei maw, Zomi makai. Amau la wa za bek ei hi za kong na mahmah. Thuman lo hi lai. क्या है? Okay. No nungak mah na mu nuam tangtang maw. Nungak kom hiam cih leh hi lam zak ning maw. Na tel vo leh. Disqualify na tua kal Thailand te le bang Zotung te kimawl in a tua ciang a CRC te le i makai te le i nam makai te le captain a le tun te na. Amau si kal. Ok. Nungak mah mu nuam tangtang ci uh. Lak ning ei aw. CK Siam. I lam ngen au ci. CK Kim ka cihna. Ok. Na lungkim uh ya. Ya. Ka kayamte kong lak pak hi. Kim phot ding. Tena na cih teng mai e. Meeting dina, meeting di ciang kisui pui di, a kile decision khat la di. Oi, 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 ta, to ram hi thian. Poi lo, poi lo. Ok. Lianpin bawlung thu mah thei nuam dan hi. Nungakte sang. Ya, amau keeper pa in maw, Langte Matute keeper pa in a, bang a ya, red card ngaihna. Tua ciang tawmvei kisui in a, Siambawi maw, Siambawi kikha in a, tua teng pan a. Ya, hi pa ya kikha. Khai le, khai le, tua paidan ding ei le pen. Tuna team dangte maw de. Team dangte kimawl ding in a, tua a kimawl sung uh a makaite kiho ding maw. Makaite kiho ding in a, ciang a den ciang in a sui kik ding ci hi. Tun sui kik uh le buai kik ding, buai kik ding uh lau hi ciang maw makai lamte na. Tun pen khawl phot ding. Khawl phot ding in a, ciang in a team dangte kisui ding maw hi da hi te. Zotungte le Tua CSU te ya, tua te kisui ding uh, tua kisui kal uh a kiho ding. Tua khit teh, dem teh kipan kik ding ci maw. Tua teng hi phot in ci. CK. Siambawi. Oi. CK. Sangte, ka battery a bei tawh a. A khu di matu a team na, belu di phe a team lo. Thei nang ken. Di ma YP lo le la ba khem ya. Ci dan hi na, den ciang in a, Zomite kisui ciang nang live kik ning maw. Ci dan hi phot ei maw. Ta kimawl ding maw tun. Tua kimawl sung in a, thugenna amau kigum ning ci. Ok, ok, ok. Ci phot ni e, ci phot ni e, ci phot ni e, kimu kik ni e, mangpha na man vo. Ya, ken nuai nu, ken nuai nu zong mel hoih mahmah e. Cing Meli zong pai e. Okay, okay, bye bye, bye bye, see you, see you. Ei a, ta kisui kik ciang na ang live kha, live khak kik ning ina, tuna i phone zong battery tawm tai ciang na battery on tuan phan ding maw. Ok, ok, ok.